Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, konfirma katak Prezidente CNE sei mantein nia pozisaun hodi hein substituisaun. Maria Fernanda Lay hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e, liga ho mandatu Prezidente CNE, José Agostinho Belo, ne'ebé sei remata aban, loron 6 fulan Agostu tinan 2026. Líder órgaun parlamentár ne'e hateten, kona-ba kargu Prezidente CNE nian ne'ebé sei remata, bainhira seidauk iha eleisaun foun ba membru sira, mantein to'o hein iha substituisaun. Kargu remata, bainhira seidauk iha eleisaun foun ba membru, sira mantein to'o hein iha substituisaun, oke? Entretantu, atuál Prezidente CNE, José Agostinho Belo, simu pose hodi asume kargu nu'udar Prezidente CNE durante tinan 5, hahú husi loron 6 fulan Agostu tinan 2021, no sei remata nia mandatu aban, loron 6 fulan Agostu tinan 2026. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.